Pokumbukila mtandawo mama, o Ambuye anandifelapo mama, ndiyese zingochepazo mama, o wandivalila mingayo mama. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, mama, hallelujah, amen, hallelujah, amen, mama, hallelujah, amen. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 7 April 2023, subtopic zochitika pa mtanda. Believer, musayiwale tili nyengo imene tikukumbukira masautso. Kodi tidawomboledwa bwanji? Tidaphulidwa bwanji? Mwana Mulungu, padachitika dzinthu, adazunzika Khristu, adamenyedwa Khristu, adakhomedwa Khristu. Zonsezo, believer, zidachitika kuti inuyo mukhale mene mulilimo, kuti mupulumutsidwe. Timanena pano dzana, dzulo, pakadapanda Yesu pa mtanda, inu simukadaoneka and simukadadziwika and simukadalengedwa, chifukwa Mulungu dziko amafuna atafafaniza chifukwa cha kukula kwa uchimo. Ne Khristu anati, "Ndipite ndikamfere uyu ngosamva uyu, ndikamphunzitse uyu, ndikamgwire pa mkono uyu, ndikamchenjeze uyu." Adatifera pa mtanda, adatenga machimo onse. Believer, believer, Yesu Khristu adakuwombola, Yesu Khristu adakufera pa mtanda. Ena mdziko langa masimbwa, ena kunyada, ena kunyoza, ena kuntukwana, ena sakumvomereza. Nimafuna ndinene, popanda Yesu simukadapezeka. Mpembedzeni, mulambireni. Haleluya! Believer, padachitika dzinthu pa mtanda. Musayiwale tili m'buku lija la Yohani, chapter number 19. Mateyu adalemba dzapamtandazi kuti Yesu akhomedwa pa mtanda. Believer, mauthenga abwino onse 4 adalemba. Mariko adalemba, Mateyu adalemba. Mukawerenga buku lija la Mateyu, chapter number 27, adalemba. Buku la Mariko, chapter number 15, adalemba. Buku la Luka, chapter number 23, adalemba. Buku la Yohani, chapter number 19, adalemba nkhani yake yomwe yomweyo. Yesu ampachika pa mtanda, Yesu amkhomera pa mtanda, Yesu ali pa mtanda. Believer, mu subtopic imeneyi tionamo dzinthu, tikambiranamo dzinthumu. Pa mtanda, believer, padachitika dzinthu. Pa mtanda, believer, padachitika dzadzikulu. Pa mtanda, believer, poyiphula dzikoli, poyiwombola dziko, padachitika dzinthu. Tionamo mmenemu mawu 7 amene Yesu adalankhula kumapetopeto asadamwalire, atankhomera misomali, magazi ali chuchuchuchu, ali pa mtanda, asadapereke mzimu wake, asadamwalire, adalankhula mawu 7. Believer, mawu akumapeto ngofunikira kwambiri. Loleni kuti mmene adalembera Yohani, munthu atiwerenge buku la Mateyu, koma nkhani yoti Yesu pa mtandayi onsewo adalemba. Ndiye ndiwerenge buku la Mateyu, chapter number 20 27. Loleni kuti ndiyambe kuwerenga verse number Oh, haleluya! Verse number 40, 47. Oh, haleluya! Ampachika Yesu pa mtanda. Chabwino, 47. Ndipo ena a iwo akuyimirira komweko, pamene adamva, adanena, "Uyu ayitana Eliya." Ndipo pomwepo mmodzi wa iwo anathamanga, natenga chikhupule, nachidzaza ndi vinyo wosasa, nachiyika pa bango, nampasa iye. Koma ena anati, "Talekani, tione ngati Eliya adzafika kumpulumutsa." Verse 50. Ndipo Yesu pamenepo anafuula ndi mawu akulu, napereka mzimu wake. Ndipo onani, chinsalu chotchinga mkachisi chinang'ambika pakati kuchokera kumwamba kufikira pansi, ndipo dziko lidagwedezeka, ndi miyala idang'ambika, ndi manda adatseguka, ndi mitembo yambiri ya anthu oyera mtima akugona kale inauka. Ndipo anatuluka m'manda mwawo pambuyo pa kuuka kwake, nalowa mzinda oyera, naonekera kwa anthu ambiri. Ndipo pamene mkulu wa asilikali ndi iwo adali naye akudikirira Yesu anaona chivomerezi ndi zinthu zimene zidachitidwa, adaopa kwambiri, nanena, "Indedi, uyu ndiye Mwana wa Mulungu." Believer, padachitika zinthu pa mtanda. Tikukumbukira zimenezi. Padachitika zinthu pa mtanda zazikulu, zidachitika pa mtanda, and zonsezo zikuchitika pofuna kuyiphula, pofuna kuyiwombola, pofuna kupulumusa, pofuna kupereka moyo, posinthana imfa ndi moyo, kuperekedwa ku dziko moyo wosatha. Yesu akuzunzika, Yesu akumva kupweteka pa mtanda kupulumutsa inu. Zochitika pa mtanda. Zinthu zinzambi, tangutenga zochepa chabe. Oh, haleluya! Zochepa chabe. Chinthu choyambirira, believer, zina zisitidawerenge koma zidachitika pa mtanda. Mukamawerenga mabuku ndaperekawo, akuti mfumu Pilato adalemba. Mukawerenga verse number 37 ya buku la Mateyo, mfumu adalemba pa mtanda paja. Mfumu ati bwanji? "Uyu ndi Yesu, mfumu ya Ayuda." Mabhuku ena anena kuti adalemba kuna kuti, "Yesu Nazarayo, mfumu ya Ayuda." Ne chimene chidachitika, padali kukangana ipa mtanda. Believer, anthu adakangana, anthu adapsesana mitima, anthu adafuna kulumana. Yesu ali pa mtanda kale, afuna kulumana. Fa lemba imene adalembera Pilato, akuti ena mwa ansembe ndi asilikali adamtsutsa, "Musalembe choncho, futaniponi, tatengani chofutira mufute. Musanene kuti mfumu ya Ayuda iyayi, koma munene kuti ekha nkadzinena kuti mfumu ya Ayuda." Ne Pilato olemba unena kuti, "Kamulola kasimukuvomereza, ndalemba, ndalemba." Ndekuti pakati pawo, believer, padali ukangana, pakati pawo padali ulumana, pakati pawo padali kusamvesesana ndi chilembo chimene chidalembedwera, chifukwa ambiri lembayi adayiona. Ndipo adalemba Mpilato kulengeza ku dziko kuti uyu ali pa mtandayi ndi mfumu ya Ayuda. Ndi ena ankakana, ena ankatsutsa, ena zidayipira, ena zidasokoneza, ndi ankampempha olembayo kuti, "Iyayi, lembaninso china kapena kuti mufure." Mmene mwalembamu mwamkweza uyu, mmene mwalembayi timvutika ife, mwalemberanji chonchi? Ndiye olemba anena kuti ndalemba, ndalemba ndi njira ina ngadziupereka pereka sume pita kadandaule, ndalemba, ndalemba. Believer, zidachitika idzi pa mtanda. Padachitika zinthu zambiri, padachitika zinthu zambiri, mikangano. Haleluya! China chimene chidachitika, adatenga malaya a Yesu Khristu nachita maere, akhale pajatu zidalembedwa zimenezi, akhale andani, akhale auyu, ndi ndikupanga maere. Izi zidachitika Yesu ali pa mtanda. Chinthu china, anthu achifamba awiri adakhomedwa ndi Yesu pa mtanda, komanso anthu ena odusa pamenepo, malo moti angodusa, adayambanso kunyoza Yesu ali pa mtanda. Ah, ankhomera, tamuonani, suja amene ankaukisa akufa uja? Kodi suja amene ankachitisa matenda uja? Kodi suja amene ankachitisa akhate uja? Ndiye anthu aja adayambanso kuchita mwano. Iyeyi amadziwa kupulumutsa anthu ena, lero dzamgwera bwanji sakudzipulumutsa yekha? Ankaoneka ngati dolo kupempherera anthu, ankaoneka ngati odziwa, ankapanga zakuti, lero zamgwera bwanji aukana kudzipulumutsa? And nkhani imeneyi ankanena ndi anthu ena pansi pa mtanda, Yesu ali pa mtanda. Now mbava imodzi, chifwamba chimodzi chili pa mtanda kudzanja la manzere, nachonso chidalandira message imene, chidalandira nkhani imene, nachonso chidakopeka mpaka na nyozeni Yesu. Umapusisa anthu, ndiwe mesiya iwe, eh? Mavutavuta anthu awo, ophunzira akowa, azimayi chani, umapusisa anthu, ndamva akufa, Meso imfa pa iwe ilibe mphamvu, umati ndiwe mwana wa Mulungu, Bwanja kukhomera pamenepa ngati uli nazodi mphamvu, choka kuti pulumuse ifenso pano, ngati ndiwe dolodi, ngati uli mwanadi wa Mulungu, eh? Believer, idzidzi zidachitika pa mtanda idzi. Adanyozedwa Yesu mmapetopeto, adatukwanidwa Yesu mmapetopeto, adanenera mawu achipongwe mmapetopeto. Anthu chifukwa chopanda vumbuluso, malo mopepesa kumapetopeto, akupalamulanso uchimo kumapetopeto. Ndiyamika Mbuye chifukwa Khristu Yesu adawaraneri, adalengeza kuti asawerengere tchimo. Koma chimene chidachitika chi, believer, nchowawa, nchopweteka ichi, nchopweteka kwambiri chidachitikachi pamtanda. Believer, padachitika kanthu poiphula dziko pamtanda. Believer, padachitika dzamwano poiphula dziko. Ambuye wathu Yesu Khristu adazunzika poiphula dziko, magazi ali chuchuchu, misomali itabaya, zonsezo zikuchitika kufuna kuwombola moyo. Believer, udagulidwa modula kwambiri koma sumazidziwa. Ye Yesu adakuzunzikira kwambiri koma sumazidziwa. Phada amene umachita, ukadadziwa zimene Yesu amakukondera, ukadadziwa amene kumwamba amakuwerengera, ukadadziwa mtengo wace wa chiwombolo kuti upezeke pamenepo, sukadachita phada. Ukadadziwa chikondi cha Mulungu pa iwe, ukadazindikira, believer, ukadasintha njira. Ndimafuna ndinene ichi: tikamapitirizabe kuchita uchimo, kumakhala ngati tikutengabe misomali tikumbaya. Ndikukamba ndi ena nyengo za Easter idzi, malo moti mupite ku church mukapemphere, ena muli kunyanja kugonana. Mukhala ngati mukutengabe misomali ya ma 6 inches, ma 12 inches, mukumbayabe pa mtanda, mukunkhomerabe pa mtanda. Kodi simungampepese? Kodi simungampembedze? Kodi simungapereke moyo wanu? Kodi simungamulandira Yesu? Kodi simungasiya nyansi? Mudzankhomerabe Yesu mpaka naliti? Ena muli ndi chihamala pano, mukunkhomerabe Yesu pano, mukunkhomerabe Yesu, amvabe pweteka Yesu. Tikamachita uchimo, timakhala ngati tikukhomerabe Yesu. Ambuye atithandize, believer, Ambuye atithandize. Zochitika pa mtanda Yesu poiphula dziko, mwana Mulungu, padachitika zinthu. Haleluya! Mawu 7 Yesu akuwafotokoza ali pa mtanda. Mwana Mulungu, mawu 7, mawu asindayike in order, ndikungwanena. Kaya adayamba ati, kaya adamalizira ati, zimenezo ndiye kuti zilibe kanthu, koma tikunena mawu 7 amene Khristu adanena kumapeto asadamwalire, asadayiwombole dziko. Mawu 7, believer. Choyambirira anati, "Atate, mwakhululukire iwo, pakuti sakudziwa chimene akuchita." Anthu akunkhomera, anthu akunyoza, anthu akuntukwana, ena kunena mawu amwano, "Tsika, tsika, tsika!" Tankhomera, tankhomera asadafe. Magazi opweteka, msomali uli pa chest, magazi ali fa mendo monsemu. Ankhomera, magazi ali fa, amva opweteka, ndi akunena kuti, "Atate, mwakhululukire, pakuti sakudziwa chimene akuchitachi." Mbuli awa, ngopulukira awa, akuchita zinthu zochita rumidwa awa, dyabu. Akhululukireni, akhululukireni. Anditukwana, akhululukireni. Andimenya, akhululukireni. Andinyoza, akhululukireni. Andikhomera, akhululukireni. Akuchita izizi mwa umbuli, umbuli. Believer, ramvera, ukamanyoza Yesu umanyoza mwa umbuli, amakutenga ngati mbuli. Akuchita izizi mwa umbuli, sakudziwa. Akhululukireni, akhululukireni. Mawu amene adanena pa mtanda Yesu: "Akhululukireni, akhululukireni, sakudziwa chimene akuchita, akhululukireni." Mawu amene alembedwa pa Luka chapter number 23 verse number 34: "Akhululukireni, sadziwa chimene akuchita." Mawu ena achiwiri, ndatalipo 7. Mawu achiwiri pa Yohane chapter number 19 verse number 26 ndi verse number 27, akulankhula ndi mayi ake komanso ndi Yohane. Ndipo olemba anena kuti ophunzira amene Yesu ankamkonda kwambiri. Mukamawerenga buku la Yohane, akamanena kuti ophunzira anali wodziwika kwambiri ndi mkulu wa nsembe, zotinano pamene pati analowa mkati pamodzi ndi Yesu ndi mkulu wa nsembe. Ophunzira odziwika ndi mkulu wa nsembe amadzinena ekha Yohani mwana wa Zebedayo. Believer, akudzinena ekha Yohani amene adalemba bukuli. Ndi apa akunena kuti wophunzira amene Yesu ankamkonda kwambiri. Mukamangomva buku la Yohane kuti ophunzira amene Yesu ankamkonda kwambiri, ndiye kuti Yohane mwana wa Zebedayo akudzilemba ekha, akudzika kuti iyeyo Yesu ankamkonda kwambiri, ndipo chimenecho nchoona. Mundimve, mwana Mulungu. Ndiye pamenepo adalankhula naye, ndi akulankhula ndi mayi ake Mariya amene adambereka. Yohane chapter number 19 verse number 26 27 akunena kuti, "Mayi, taonani mwana wanu uyu." Ndi akumuwuza Yohani, "Taona mayi yako awa." Kudali ngati kusiya udindo kwa Yohani: kuyambira pompano wasamale mayiwa, kuyambira pompano uwathandize mayiwa. Mukalenga Baibulo anu pa Yohane, panena kuti pompo pompo akuti adamtenga Mariya, adatengedwa ndi Yohani mwana wa Zebedayo, nayamba kulandira chisamaliro. Adamsamalira ngati mayi ake, adamgulira chilichonse, kanzakudya adampasa, kanzovala adampasa, kamalo okhala adampasa, chifukwa Yesu adamuuza Yohani, "Mayi ako awo akufunika thandizo, mayi ako awo akufunika chisamaliro." Ndi akumuuzanso mayiyo, "Pa dziko pano mwana wako uyu." Tili madzana Mulungu. Akuti pampo Yohani ndi Mariya, amene Yohani adamtenga Mariya nayamba kumsamalira. Mawu 7 amene Yesu adalankhula pa mtanda. Mawu achitatu: "Ndimva ludzu." Yohani 19 verse number 20 28: "Ndili ndi ludzu." Apa anthu adayesa kuchita zawo zawo, mpasira dzivinyu zosasa, koma dziko injozunza kwambiri. Mawu namba 4 akuti, "Lero iwe ndine tonse mparadizo." Luka 23 verse number 43: "Lero iwe ndi ine tonse mparadizo." Amalankhula ndi nda Wina uja atanyoza pa mtanda, mbava ija, chachifamba chija chidali kudzanja la manzere chidanena mwamwano, angati uli mwana Mulungu, dzipulumuse, ifenso tipulumuse. Ndiye nzache wakudzanja la manjayi, ehe, adamuyang'ana nzache, kodi iwe sopa Mulungu? Ndi njira ina, iwe uli ndi nzeru mutu mwakomu muli ubongo bwinobwino? Mutu ndiwopanda nzeru eti? Mbava akumulangiza nzake, mutu wako kugwire. Iwe ndi ine tili pa mtanda pano, tayenera, ndife zimbava, ndife anthu avigololo, tayipusisa dzikoyi, talakwa. Alakwanji amene unyoza? Ungamanene ha, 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 tatipulumusa pano, ukunyoza alakwa cha? Iwe ndi woyipa kwambiri eti? Ulibe nzeru eti? Sulingalira eti? Mbava kuganiza mozama patasala 5 minutes yomwalira. Mbava kuganiza, kulingalira koposa, mbava yolingalira koposa. Mbava chisomo cha mpesa ali pa mtanda, mbava kukoma mtima kwa Yehova kwa mpesa pompo. Yesu akuyang'ana kudzanja la manja, akumuyankha mbava ya nzeruyi. Lero iwe ndi ine tonse mparadizo. Nthawi zinaso ukamakhala kumanzere umangonena zombwambwana, zombwambwana. Uyu wakudzanja la manjayi adalankhula za nzeru. Akuti, mundikumbukire ine pamene mukulowa ufumu wanu. Chinzangachi chakunyozani, koma ine mundikumbukire. Ndi angati opanda nzeru ngati mbava yakumanzere? Malo mopempha kuti ambuye mundikumbukire, ukunyoza Yesu. Kupanda nzeru, mbava yakumanzere. Malo mopempha chikhululuko nthawi ino, ukuchita uchimo, mbava yakumanzere. Malo mopempha kukoma mtima kwa Mulungu masiku ano, ndi pamene uchimo wako waonjeza, mbava yakumanzere. Kodi sungapemphe chikhululuko? Upitirizabe kunyoza Yesu. Masiku ano tikukumbukira kuti Yesu adatifera, iweyo ulibe nazo ntchito. Uledzera, kugonana ndi amuna amene sali ako, akazi achilendo, mbava yakumanzere. Kodi sungapemphe chikhululuko? Nthawi ino ni nthawi yopempha chikhululuko. Mundikumbukire pamene mukulowa mu ufumu wanu. Yesu adayankha pompopompo pa mtanda. Lero iwe ndi ine tonse mparadizo. Dziko langa ladzaza ndi mbava zakumanzere zopanda nzeru, zonyoza Yesu. Ambiri ngopanda nzeru, amantukwana Yesu. Believer, kusamvomereza Yesu, kuchitabe uchimo, kuli ngati mbava yakumanzere kunyoza Yesu utasala masiku ochepa ochoka pa dziko. Mudziwa masiku anu asala ochepa kwambiri, koma mukunyozabe Yesu basi, mukuntukwana Yesu basi, mbava yakumanzere. Haleluya! Mpepeseni, mpempheni, mulowe mparadiso. Haleluya! Number 5, Eloi, Eloi, lama sabakitani, ndiko kusandulika, Mulungu wanga, Mulungu wanga, mwandisiranji? Mariko 15 verse number 34, mawu 7 amene Yesu adalankhula kumapeto asadafe. Mwandisiranji? Mwandisiranji? Mawu number 6, kwatha. Yohane 19 verse number 30, Yohane 19 verse number 30, Yesu anati kwatha. Mazunzo kwatha, kuyenda kuyenda machibiya chibiya kwatha, kwatha. Believer, ndimafuna ndinenere pa moyo wako. Nyengo inoyo ndi nyengo imene tikukumbukira masautso ndi mazunzo. Tamvera, nyengo ino ukadzipereka kwa Mbuye, kwatha. Kupuma pa matenda achi asima, asima, khulupirira Yesu, kwatha. Kunyozedwa, kutukwanidwa, kwatha. Masautso, kuponderezedwa, kwatha. Talandira chimene chimu dzina la Yesu. Wakhala nthawi yayitali sukukwezedwa, kwatha. Wakhala nthawi yayitali ukuzu matenda osachira, kwatha. Wakhala nthawi yayitali ukudandaula, kwatha. Landira chimenechi mu dzina la Yesu. Yesu akulankhula ali pa mtanda, kwatha, kwatha, kwatha. Mawu omalizira, namba 7, Luka chapter number 23 verse number 46. Yesu anafuula ndi mawu akulu, "Atate, ndipereka mzimu wanga." Baibulo nakuti pomwepo adamwalira, adapereka mzimu wake. Haleluya! Ndipereka mzimu wanga. Atopereka mzimu wake, Yesu atamwalira, panali zochitika. Number 1, chinsalu chotchinga kukachisi chidang'ambika pakati kwe. Tili mwana Mulungu. Chidayamba ncha mdima. Kunali mdima pa dziko lonse lapansi, mdima osati mdima uwoti kunja kwadaku, aa, kapena mdima wa black out, iyayi. Mdima woti simungathe kumuona wina 1 mita, sungathe kumuona wina, mdima woti phi. Kudali chimdima chopsa kwambiri, mdima wopsa kwambiri, mdima pa dziko lonse lapansi, mdima. Kudali mdima, mdima waukulu kwambiri sudaoneke kale, mdima umene udapezeka pa Nyanja ija Yofira akuwoloka anthu kupita ulendo wa ku Israeli akuchoka ku Egypt, mdima wopsa kwambiri. Chinsalu chidang'ambika pakati kwe. Dziko lidagwedezeka Yesu atapereka mzimu wake. Dziko kugwedezeka, gwede gwede gwede, ngati mmene zimakhalira, believer, mukakhala kuti muli mgalimoto ndi mabampu akumamenya kwambiri, mwina mukukwera chihampu china chachi, gwede gwede, chifukwa kudachitika chivomerezi. Dziko lidagunda, gwede gwede, wina oyima ndi apa ndi nzache kuunda na mutu. Olo, dziko lidagwedera Yesu atapereka mzimu. Yesu atatsirizika pa mtanda, dziko lidagunda, dziko lidagweda. Believer, zochitika pa mtanda, dziko gwede gwede gwede. Tamverani, kudachitika zinthu zazikulu. Miyala idang'ambika, mapiri kuphulika, dziko lidagunda, manda anatseguka, anthu amene anali woyera mtima adalowa m'manda. Yesu atafa pa mtanda, dziko litagwedera, akuti woyera mtima m'manda muja adauka. Amene adafa kalekale aja adauka, makamaka pakuuka kwake kwakufa adauka nawo limodzi. Believer, tamvera, sikuti adauka ngati mzukwa, aa, adauka mpaka nakupita kaonana ndi abale awo. Tawerenga ku Mateyu pano 27, adauka kaonana ndi anti awo. Dziko lidadabwa, agama adamwalira aja adzuka, aphiri ajanso adzuka, abanda aja adzuka, amuhango adzuka, atembo aja adzuka. Zidachitika izi, believer, pa imfa ya Khristu. Tili madzi mwana Mulungu. Haleluya! Haleluya! Mkulu wa asilikali ndi ena amene adali naye pamodzi nthawi imeneja adaopa kwambiri nati, "Munthuyu adalidi Mwana wa Mulungu." Kukhulupirira mochedwa ni ngozi bwanji, believer? Mkulu wa asilikali, sidukamba msilikali wambatuye, koma mkulu wawo. Muli bwanji asilikali nonse? Mkulu wanu kodi muno ni Mr ndani? Sindikundziwa bwinobwinoyi. Mkulu wa asilikali adali nawo pompo, mmodzi adali nawo pa mtandapo. Zochitika zonsezi adaona, dziko likugwedera ali pompo, miyala ikuphulika ali pompo. Tamverani, akuti ataona zimenezi, manda akutseguka, adaona anthu ofa kale adadzuka, maso ake adaona mkulu wa asilikali ndi abale ena amene adali naye limodzi, akuti nkuvomerezana adari, "Munthu uyu zedi angophedwa, adalidi Mwana wa Mulungu." Atamgenda kale, atampha kale, atachita dzachipongwe, atachita dzamwano, amakhulupirira mochedwa, uyu analidi Mwana wa Mulungu. Believer, usamakhulupirire mochedwa, usamachite zinthu mwa late, usamachite zinthu mwachidodo, udzinguchita mwansanga, usati bwabwa bwabwa, iyayi, kumabo wanga, usamachite mwa bababa. Believer, udzifulumira pochita zinthu. Msilikali adadziwa pa mapeto. Adadziwa kumapeto kwenikweni zonse zochitika zija iyeyi. Koma Nikodemo adadziwa poyambirira. Mfarisi Nikodemo adachenjerera, adadziwa poyambirira kuti awa ndi madala. Koma msilikali mkulu wawo, ehe, mkulu wawo, bwana wa mkulu komanda, adazindikira kumapeto nkunena kuti zedi uyuyu adali mwana wa Mulungu, adali Mulungu. Zochitika pa mtanda, believer, zonsezo zikuchitika kufuna kuphula moyo wako. Langizo langa, usakhale ngati mbava yakumanzere, khala ngati mbava yakumanja imene upemphe chikhululuko lerolo. Ukachitabe uchimo, umakhala ngati watenga chihamala ukunkhomerabe Yesu. Kodi ukapemphera kuti, mwana Mulungu? Ena pano sapita, asi ndipitako ku church kwawo. Ndikha ufuna utani? Sungapite kusonkhana ndi anzako. Ine ndikupita ku Chikwawa, pa Mgabu, pa Misofo, mudzi mwa Bire. Kuyambira lero mpaka na Sande ndili kumeneko kukakumbukira kuomboledwa kwanga. Haleluya! Mupita kuti? Wina wina alibe chochita, asi ndipita ndidzinka ndikuchenjeze pano, pita ukathokoze. Usakhale ngati mbava yakumanzere. Pita, pita, usankhomerenso Yesu kawiri. Tikumane pano bwanji sabata ya mawa, Mande, pamene tidzapitirize kumuona atauka, zidakhala bwanji. Atate, mdzina la Yesu, zikomo chifukwa cha imfa ya pamtanda. Kufa konseku, kumenyedwa konseku, masoso onsewo chifukwa cha moyo wanga, zikomo. Ndidzapereka chani posinthana ndi zimenezi? Koma kungokuyamikani, kukulandirani, kukupembedzani. Thandizeni kuti dziko lisalisokoneze. Tsogolerani ananu misonkhano yonse, Jehova, kufikirana atabwerako mwamtendere ndi kutsutsana ndi mzimu wa ngozi. Mwayendese bwino ana anu, kudzodza pa msonkhano uliwonse amene akuyima polalikira mawu a Mulungu. Jehova, ndikupemphera, apatseni pakamwa pa mawu. A praising team alambire mu mzimu ndi choonadi. Mwa Yesu aku Nazareti, Ambuye, tapemphera. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.